Professor Tsala Professor Baleka Mokibelo ke kopa tsamaela ka kwano ha o bana ke tsamaela ka ha ke batla go bona gore ga te se go o ka re se boto ka re lefa ga ke rata mele ka khora senyane o ba getso re tla bua re lefa yana because o ka re go boto kanyana ga re lefa ka ka kwano Professor ke na le mo sabe que toca que hay pisa Jehová Odimo yo pela le dumedisa phuthego ya modimo nna yo ke emeng ha ke bidiwa Prof Mokibelo mme makisimolole ka go tota marara otlhe a gano ke tota le lona baruti ke tota le lona phuthego e molemo e tileng gore tshedisa ba gaetso ke dumela gore motho mongwe le mongwe ha a tshela mo botshelong o kwala buka tsatsi le letsatsi ditiragalo tse di dirang kana ditiro tsa di dirang di a kwalwa mme go molemo ditiro tse e leng gore ha motho a ntse a tsamana di kwalwa mo letapeng ke dumela gore ke ya ka o bona tsatsi eno re bua ditiragalo tsa ga mme Magdalene Modisenyana ha go o ntse go buiwa jaana ke lemoga gore ditiro tse tsotlhe tse di buiwang di ne di influencewa ke gore ke teachera ke motho yo o dirang pharologanyo mo botshelong ja motho bogolo jang matitšhara ba ba ko primary re ka lemoga gore teachera o ntsha profession nngwe le nngwe mo lehatsheng ya ka le bona le ntsa ga gona profession e pe sa tswe mo go teachera ha ile ba ba rutang gone ko primary kwa ke bona ba ba nyatsega mme ba dira tiro e bokete-kete go gaisa ditiro tse tsotletse ke dumela gore ha go twe ntwe ne na ena le bana e tetse bana ka baka la gore mme Modisenyane ke teachera jaanong ba gaetso ke eme ha nna mo boemong ja tsala ya gagwe ya botlhokwa jaaka ba bangwe ba baletseng ba ntse ba le mme Constance Bantsi Sebinanyane ke mbe yo tlholegang ko Serowe o paletswe ke go takwano ka mabaka la gore ile hala ha ka utlwa gore tsala go e tlhokagetse le ena ba totomelanyana a upela gore a thakathakana mo e leng gore no go padile le gore a ba goroge kwano mme ke ha mo boemong ja gagwe ke nna ngwana go wa nna ke tla bala mantswe ya gagwe a rileng ke a bua kwano gore mme Modisenyane ke mo itsile pele ga 1976 jaanong mme ka bo 1976 bao ke a ba tsena sekolo ko TTC mmogo ba traine mmogo re Modisenyane e ne le tsala e tona ya ga re Ronen le dirwang Sebinanyana e leng monna wa me ke ra ke re ke bua mo bengong ja ga mina a re ne rutwana le fa re ne re kgona go nna bo dingwaga re sa bonane re godise bana ba rona mmogo ke dumela gore ga ke tsela le tsa itse gore botsala ja bone bo simologile kae mo lapeng la rona ke na le kgaitsedi ya ke ne ke na le kgaitsedi ya ke o bidiwa Samuel Sebinanyana mme la le ka lemoga gore re Modisenyane le ene ke Samuel Modisenyane gape a re monna wa gona thokafala ko Lobatse ke ne ka go mo fitha bosigong jo go nako eo tsatsi la phito ha tsana ha le gone kwa ke le gore jaanong ba tsena mo go bo mmogo le mme Modisenyane ka gore na ba tile go ita monna bone mmogo ba ne ba gamala gore ka Setswana ra itse gore leterase le la motho yo tlhokagaletsweng
ga go kwa le nna hela mme ena tsatsi le ona bara ba ka itse le nna ke tilo go itha monna me ntogelang hela ke tsene mo go bole mamodisenyane ka ile tsala me ka gore toka le tswe ke monna jalo bo ba riba maho mmogo a re mamodisenyane ne le molemi o popota ka gore ne re nako le nako ha lemile yana kgetsi tsa mabele kgetsi ya mmidi kgetsi ya dinawa ya gore ga ko seruwe mme kgetsi o tabe e le gore ke kgaoganya masika a motlhe gore ba itse mme ga ke kgaoganyana ke batla gore ba itse gore kgetsi e tswa ko ramotswa ko mosading wa tsala ya me a re ke le ka mo tshwala kgomo gore a ruwe le ene gape re ne rata moletong wa gagwe a 10:08 ne re le teng re tsile le ene gone kwano wa tota e le gore re tlo go mo godisa re ipelageletse dingwaga tse a di tshidileng le dingwaga tse ba di tshidileng mmogo e ntse le ditsala a re mme moragonyana o ne a supa gore o na le bokoa a robatswa mo dikokelong ka ntata ya go lwantsha mako a go fitlhela a re togela jaana mme mamodisenyane o re togelana re ntse re tsamaisanya le bone bana ba gagwe ntse ke utlwa gore ba o tsogile jang o tsamaya ka jalo jalo go itlhela hela motsotso wa bogelo a ba re togela a re sengwe se ke batlang go se tshwala ke gore mme mamodisenyane o ne a rata jewelers ne re le hatile ko serwa kwa re ya morakeng kwa re ta ke ha kgamalla ke gore o tabantsa a setse mo ntung kolo e dumante ha ke re ke a mmotsa gore ao Magdalene o dilwe ke mo ntung a rela santse ke rwala manyena le sebaga le necklace keta mo e leng gore o na a laela bana ba gagwe gore le ha go ka nna jang ha ke tlhokagala le nkapese jewelry le manyena ke dumela gore ke di bone le nna mo ke se le honorile kopo eo ya gagwe eo ke a hetsa motsamaisa tiro o se ka wa toga wa nka tumela gore nya nako e tsamaile ke le ka go tobetsa go mo gore yang ke bona gore yaanong a re sengwe se ne le gore o na se tshwaela gape ke gore o na le setswerere ne re hatile ko serwekwa o tla ba tsoga maphakela wa hela a ra ba ta marare o ra kompolela ha re makuku a le ko o bo o tsoga o hela a tota ga se gore o tshosetsa bana ba gago ha ba tswa maitisong ba tile go tsena mo jarateng ba itlhela le gore wena o thakala ditseka le hema ka gore gantsi ha bana ba tswa maitisong ba a iphita yaanong wena yaanong ga o ba phakela e le gore ko wena o emeng ka lealo mo jarateng mabosigo bo sepele ke gone o taitseng gore go hela mme le gale ke tsa gore na re dilo di dintsi tota tse nka di buang ka tsale ya meye ka gore tota re tswa kgakala ke dumela gore anong ga ke bua yana ngwe ke mo page 300 go tswa mo go maabane a ka ntse go buiwa a re we have lost a woman of substance. She was a loyal friend, a true friend, a mother to my children. Ke meo nana a itumetse a re suna a re haka jaaka o bona di buitse dingwe ne ntse di bua le bona bana ba gagwe ba ne ntse ba bua go suna mo ba ga etshomo nna le gone tota hala le ka COVID-19 nna go ntshositse tota ke ipotsa gore kore nna mamotsileng kore ha suna mo go kana bolwetse jo bo thakala ditse a tota hela ga nke yaanong bo mo totometse mme re ka lemoga gore o halotse COVID-19 mosuno wa gagwe ne le sengwe se se neng se le mo mading a gagwe hela tswa ko modimong ga sa ka sa mo direla diphatsa tseo ba ga etso ne ke re sa bohelo yaanong ke tswa mo magokong a ga tsala gagwe ne ke re bana ba ga Mamodisenyane re teng bana ba ga Magdalene bana ba ga Samuel Mamodisenyane re teng ko seruwe botsala jo bo tswa kgakala la bo bua ka di 70s gare a se sepe se diragala mo lapeng se ka sa re thaela re teng tshwaragana le nna ngatana e le ngwe hela se ska sepe sa le kgaoganya re ska ba ra re le ka kwa ra utlwa go to le lwela boswa Mamodisenyane o le rutile mongwe le mongwe wa lona o na le sa itshwareletseng ka sona le rona hala ka bona o re influencer ma teacher ka gore Mamodisenyane
o na le teng mo matshelong a rona ke gakologole le nna sentle gore ga ke tswa ko tirelo seba mme o ne a ra mamodisenya re hela bona ngwana ke yo mmone ko ke tinela ke kgokologa ke taga borona be ke ya go ruta ko ithuteng ka baka la ga mamodisenyana yaanong le lona ke tsaya gore boswa jo o re bonetse bo tshwareng ya jalo ka tata lwapa le mollo o setimo ga re tsena ga re batla go ithela mosine o re gakiwa hela jaaka go ne go ntse go ntse a moaga mma rona mme mamodisenyane o robale ka kagiso a se ka ba gadima ke rona hela re ka dirang gore a gadime ko morago mme ga ka re ka mo neela lerato le ya a ntseng a re le neela le a ithela re ntse re sunana re gakana hela jaaka a ene a ne a dira ga ka ka gadima ko morago o tla robala ke a leboga motsamaisetsiro aime ke lebogile la thata ke boleletse gore o tla bo emetse ditsala tsotlhe ga le bona ba kwadile ba le bararo jalo ba buile maabane oh thank you so much jaanong go raya gore kile a re gale ka tlola matsale ke kopa le mpheng chorus re bo re emeletsa matsale a tleng go latlhela le ene ke ntshwarele moagisane ke tla ko go wena morago ga matsale thank you chorus nyane e khutshwane eo re mokanyane mo khairo tse sentle tsamela ka kono mogolwane le dumedisa putego ya modimo na yo ke menga ke video kgobe mokanyane ke tswa fa Matsilo Jeff meyo ntse ke re pele mo programme go kwadile gote Mosedi Pheko mme ga ka a kgona go bonala ka bothata ya go tlhoka go tsoga sentle mme o na a leetse mongwe gore a tle go nna sebui ka kwano mme le ene ke ntse ke letile gore ga ise a go rora jaaka Bonolo na sa tswa go bua a re go na le re bana go ne go tshwanetse go le mogolo yo o itseng thata ka botshelo ja ga Mama Tshediso le malome Mama Tshediso ke mmitsa ke re malome ke mmitsa jaana ka gore o ne a nyetswe ke malome e bong Samuel Modisenyane go tswa ha Matsilo e le barolo bet Mama Tshediso o re godisitse ba ntse thata ko Lebatse ha re gola re ithetse malome a ntse a berekela go Lebatse mme o ne a toga a nna le mamalome bana ba ta ko Francistown ko mmaagwe malome a ne a nna teng dibui tse di sa tswang go bua ga ke ntse ke direditse ka bontsi ya bone ba bua ka lerato gore Mama Tshediso o ne a na le lerato go ntse jalo Mama Tshediso o ne a le lerato tota ka gore e ne re ga ba tswa Lebatse ba ya Francistown road bana ba ba gagwe ba e bong Matshediso Bonolo bobedi ba tsene sekwele ko Francistown
banna lo mama bone e bom matsalagwe mama Tiriso ne ra batile rote bana re re putela go bone re tsore tse yo tse dinte di aparo dijo lore a rata thata mama Tiriso o itlhela a re phutile ka lone lerato lone bagetso se a bofelo se ke se ratileng ke utlwile malome ha a bua a re bana ba ga malome ba nne ka tshwaragano go ntse jalo bana ba ga malome nna nka tshwaragano le tholane le rona ka Francistown le re thole le ko Matsiluji le re thole ke a leboga Thank you very much. Kupajana. Motho wa polo ya B118B VJ. Ha ile gore ke etse recently blue ya. Ha wa tswala dipati. O dulela ga la tswalega. Ke kopa o le tlholo le tswale. Ka thulaganyo ntseng jalo. Blue. I think it's has hello ke bona sentle. Jano re tswala le nane o batsadi. Ka bo dipitse hano moagisani. Me Margaret le Sokwane ke gakolotswa gore ba tsa maranyania jaanong ga re rata mela se boa go ikwa la go re se botoka ga re ka jaanong ko maranyaneng sa tswa gore re tla boela ka fa gape ko podium. Thank you very much. Margaret le Sokwane ke mama ka gote maoto anong ke phofa mama o nthumile go ema mo boemong ba gagwe ka mabaka a lefatshe le le ka kwano ga kgona go bonala mama na re ke le bolelle gore Makgobotho ene le moagisanyi wa gagwe ba na le dingwaga tse 35 tse di fetang 35 e ntse le baagisane mme se ne se kgatlha ka boagisanyi ba rona le se se tsampong se kgatlha mo nakong ya gompieno ko re sampa re kopa sukiri fa go Makgobotho ba sampa ba kgona go kopa letswai ko lapeng Makgobotho ne le motho o lorato thata mama na re ke le bolelle gore ga kologala polelo nngwe ene le gore no gona le tiro ngwe ko lapeng ka phosego re be re le bala go bolela Makgobotho mme bana bone ba itse ga ka re mama ga mmolelela o ile a tsamaya ko lapeng re fitlhetse Makgobotho a na le baeng mo lapeng ebile gotlhe a sa tsenya mo pelong mama a ba a tla kwano morago ga tiro a re tlo go tla go kopa maitshwarelo mo go Makgobotho o tila mo tlamparela a mo haga a mo suna a mo ha tsotlhe ya ka ne le itse le motho o lorato
polelo nngwe ya tsone ya dipolelo tsene mama a ding kgakolola ke gone gore mma go botho ne le motho o lorato ne le motho o kgonang go phutha bana ba tla ga gagwe hela jalo neo yeo e ne a hetela ko baneng ba gagwe I remember nako nngwe botho a ba ntlela ka ngwana le nna e le gore ne re batla ngwana o re ka nna le ene ko lapeng a ba re tlela ka ngwana mosimanyana na bidiwa Tuelo ga tsena kwano a ba go nna le rona ko lapeng go ra re ga tswa fa bo botho a ba jele borotho ga go tsena ko lapeng a ba feta ja macaroni a ba ja le nama ke re bosigo ba teng Tuelo a ba tlhatsa bosigo botlha dira tse tsotlhe yano mama ke gantsa go se tshwakgaletsa la gago le tswa go ntsela ngwana gampieno na ke nna ke lalang ke bereka bosigo botlhe so se ke sone go le supegetsa gore tota ma go botho nana le neo e tona ya lorato mme fela se segolo re sentse re itse gore ne le motho le ene na tsamaya mo dikgetlhong mme hela ga a bolelela mama nako e ntsi dikgwetlho ne di sa mo re sepe dikgwetlho tsa ma go botho na di ralala ne di mo thatafatsa ene le rona re thata ka tsone ke sengwe sa dilo tsa di rutileng bana ba gagwe gore dikgwetlho mo botshelong di ba thatafatse ba gaetsong ke a leboga ke yo ileng a bona go le maleba le gone go jena ke motho o tshedile le batho ke a leboga phuthego ya modimo Chorus. Ntubelele bone la me li dimile ntubelele bone la me li dimile li sedi la me li dimile li sedi la me li dimile. Thank you very much. Honorable Councillor Bernard Rantuala. Ke a dumedisa mo le matala go se Jesu o ka re buela go tlasa kere ke a dumedisa mo le matala go se Jesu go botokanyana kere yo hano ke bidwa Bernard Rantuala me batho ba mpitsa pedi ke nna mokhanslara wa kgaolo ka kwano ma ke simolela ka go lemoga mararang ke bone go se tsebe ke bone go se matsitsa le bangwe ba ke sa ba bonang ke lemoge baagisani ba ba lorato ba ne ba tshale le Granny ke lemoge ba lapa bana ba lapa ke le dumedise ke lemoge baruti ba rona ba tshwara takata ba ile gore ga re le mo mathateng ya be le bone ba nang le rona tsatsi le letsatsi le bone re ba rapela ke le bone ba re letse dikgwetlho ga ba ntse ba rapela le nna re ba rapeleng a kere le nna le nthapela kana yang le nna ke tlhoka tapela mme tota nna lapa le ke a le itse batsadi mme bana ba ga Granny ene ke sa ba itse thata ka gore go le ba ga nne re apane ke itse masiso ka re ke ene le tsalana ke ene le ga ke tsana be ke mo ikala mme lerato la ga Granny ga ke a le bolla ke bana ba ga go gona ke na le re ngwa tsala me video go teo dirile mosienyane nna ya tla ha a tlo go rapella Granny so nako ngwe ne ke etle ke tlele ene nako ne ke tlo go tshwaka Granny ra nna sa tsoga sente ke a go rumo mo rapella nna ke le mo stirroom ke ra kana ena le botho ke tsora o sentse a kologana ke ra kana le la mo bedi ya ke tla kwa nno go te Granny o nna ko kolobatse ke re ke tlo go mo tsheka ya no ga ke tse ke na le o dirile nako ngwe one batho ba lapane ba lorato tata ke la ka la go rutlela ka dilo mosiamba ba lapalele ba ga ke ba lorato tata lorato la teng go ra gore ke le ke a lutla go mpeko le ntse la buiwa lorato le gape Granny ka bo le buang ka teng na le supala ka go le ka go suna ke pitsa ga nne ke ile go rumwe a Granny of tansu go ke na le dipotela a ke ka ipotela gore hanne ke tsene go rumwe la ga re ke ngwana o Granny la nna ga ke a utlwa sa ne lo go ra nna suna ga ke a utlwa a bua ga e bua sa ne lo go ra a nna suna ke me lorato le ntse jalo batho betsi lorato re le supa ka ditsela tse di harologaneng a kere lorato le bona a na le lone gape a batla go di supa le ka ditiro ka gore gate tumelo le lorato le se nang le ditiro ke mo ka le suleng la di sa tseye le baruti tiro a kere mme batho betso maoko a builwe maoko a molemo re buile ka lorato le ke tsa gore ba re ha re tla kopa lerato la ga Granny gore rona ko malapeng a rona mo ditseleng tsa rona re tshwanetse ra supa lorato lonele
gore le supa ka tsela e ntseng jang yena a le supa ka go suna mme le rona a re neletse re taakaiwang ka tsone gore re le supe ka tsone because gore re ne lorato ga se re na le ka tokagala matshelo a rena ka tokagala ebile gate ga o na le lorato go sa tseye mo pelong o tshela botoka le kry no mmona gore wa tloala ga a lwala kere ka gore na a na le lorato jaanong ga o na le lorato o tla bona ka tlo ya ka nna jaana kere gore motho o na le lorato ke tsaya kere ga ke alese mme bana ba ga grade batho betso ra itse gore gompieko re na le khule le tona la leso mme ga re na le khule le tona la leso yana jaaka barutwa ba ga jesu re tshwanetse re ratologa ko morene ra bona re tlhasetse o tla dimatsa makhubu a mo diphelong tsa rona re tla kgona go gomotsega yana ke sone se ke sa ka go tsela nako motsamasetelo ka gore re kgona go buela mapoti re buela ruri wa itse ana kere siko ba tla sa rona ka green a ile yana ke masika a lona ke ditsala tsa rona ke bo maloma a lona mme yo motona yo ka le gomotsang ke jesu kriste ke modimo o re tlhodileng ke ena ela yo le gore o ka re gomotsa mo dipelong tsa rona mme batsadi sa ka di ana kere ke a leboga gore le go sapota bana ba a se ka ra ba latlha tla re na le bone re ba gomotsa re ba thola ka nako tsotlhe gore ba itse gore lerato le ne mma bona la lona le rona re re share le bone ke a leboga ga ke a buela buya ke amen. Thank you very much. Lona ba politiki motho ga le nela se bua go o kgaoga pele but o dirile sentle and you are spot on ke lebogile la thata batsadi re pele ga ke tla bitsa ra lekgotla ke kopa tlotlo Seabelo Naledi Seabelo Josephine Ramogadi Naledi Mbwe Thembi Mutingwa o lorato ke lemogile ke kopa lo ipaakanyeng hela ga ra lekgotla a tsena ke bo ke tsa se fela se re tla bo re tsa melaetsa re bo re ema ka dinao re bala botshelo re bo re neela baruti o ka re ra ko motsubong ra lekgotla ka chorus eo ra lekgotla Modimo re baka wena ra lekgotla re se motho mo kwene bana ga ke bone gore o kwane ga re tswalela ka pineo re ka re mokwena Nera khushi matitsa ko ba ke ne hola tayo ka sem na to Argumeleng batsadi mo linele le golo la morana rona Jesu Kriste nna ke memfano batsadi ke bidwa Matume Tlotlo Matshitse ke le phosana mo khutleng ya go Malefu mme botsadi gompieno re fano re puthagane fa ka ntlha ya mabaka gore mongwe wa rona modimo mo ipileditse
ke sone se re phuthaganeng fano ke tlile go molelela le gone gore re maakanyetse re mo ise ko ntlong ya gagwe ya tetelo mme ke simolole jaana ke lemoge marara dikgosana tsotlhe tse ke le leng fano batsadi ga mmogo le lona baruti ka jaana tota ga go nna jaana ke lona ebile ba ntlha gore gomotsa botsadi lotlhe banana lotlhe mme re ka seka ra lebala go lemoga motsadi o mogolo mo motseng wa ga rona wa Gamalete mma rona go sekolong mme Mosadi Seboko ra mo lemoga motsadi wa rona ka mogolo bo go fapegileng re fa batsadi jalo jaaka go setse go builwe dibui ba buile botsadi ka rakgadi mme rakgadi mo kgotleng ya ga rona ko go Malefa mme tsotlhe tse di builweng ka lerato le a ne le builweng rakgadi ke thipa e ne sa batla go korwa gotlhe o na a bua jalo jaaka hela le utlwa hela gore o na batla gore mo botshelong re nne bopagano jaanong hela ka gore Satane ga rate fo go monate teng ene o batla go na re gogela ko thoko mme ga re ka tsaya mafoko a popagano wa ra le ka go na re ra Satane ka gore jaanong ene o digetse mo lefatsheng ba le godimo ba mo lemogile ba be ba mo digela mo lefatsheng jaanong rona ga gona gore ka mo digelang teng tse gore re kope maatla mo modimong le thata gore re ne re mo re iketle pele ditiro tsa rona tse re di dira re mo re iketle pele go fitlhelela re kgona mme bagetso popagano tsone botlhokwa bana ba ga rakgadi se se builweng ka tshwaragano ke malome tshegetsang mafoko a motsadi a agelwa mosadi re mo utlwile mme re eletsa gore popagano eo le tshwaragano a die go tswelela batsadi rakgadi o na a re wa go lema bagetso go bua ga motho a itse gore mo tseleng a itemoga ka le molemo o buile ke ra gore mafoko a pula ke ya tsologa ebile o robala jaanong e be boa e nna go bontsha le ga ra go mmoloka yana go bontsha temo gore jaanong se ke sesupo jaanong bagetso ga re bue bontsi a jalo he re tsena mo ngwageng o mošao re rapele gore modimo a re etelele pele tsotlhe tse di neng di re gatelela a re kakatlolle ngwaga o re o goge sentle ra itse bakgoreletsi ba teng batho ba reng jaaka re kgobokane yana be ba re tseela dilo tsa rona mo botshelong le bone re ba rapelle baruti re kope mo modimong gore batho ba a bogale ba bone bo seka ba nna teng dipelo di fetoge ba itirele tse di siameng ba seka ba phamolela ba bangwe tsa bone ra kopa ba gaetso ka gore batho ra kgoreletsana wena o kokotletsa go le gontsi mme yaanong go le matsatsi a mantsi le dingwaga mme ena o tsaya ka motsotso
mme ga se gore dilo tse di a go mo tshedisa ka sepe ga nneng ka be ba kgona go itemoga batho jaanong mme ga ke ba tlhasele ne ke re hela ke re a ba ka re ikgakololle re gakologelwe gore go tsaya selo ka nakwana o bo re o ka se dirisa o se go se dirisa sepe ka gore ga o a se kokotleletsa ga go a siama mme ba tsa dira ko ntlong ya bofelo go a go ba mma rona Rakgadi a re tshwaraganeng betso bomme opelang di fela jaaka e le tshwanno rona borre re ire tiro ya rona jaaka re itse gore ra katela ra laisa jaanong betso ga gona dipetse dikalo hela re kopa gore a mowa wa ga Rakgadi o robale ka kagiso amen Sefapano ke a boga wena boloki odi otomatile Maria otomate imetilika kurele imetilika kurele lebogile ka powerful song ke nte re ba le melaetsa batsadi nte re ba le melaetsa a re bona ka ke tsora go tla utlwa wa le gana We will miss your hugs, kisses, and the laughter you loved us dearly. Thank you, Habu Boto Kawe and Kam. Dearest Mom, we thought you'll be with us. The love you gave us will always be cherished. We will miss your jokes and the love you gave us. Rest in peace, Mami, Bobedi, and Aubakwe Mudisanyani. Rogorobatsa Kasefela 111 Mosione, Kenali Mudisa. Ma hostola. O ne o re phutile re le bana ba gago. Re nna le wena go bothuti. O re tsenya sekolo. O ne o le motho o siameng thata go feta selekanye. O re latlhile. Ke go robatsa ka sefelo sa ke na le Modisa. Go itsone. Rakgadi o ntatlhile. Ga ke itse gore ke ya go sala ke lelela mo go mang. You have stood by me through thick and thin. I will always remember you, Rakgadi. May your soul rest in peace. Ma Horama, ngwetsi ya gago. Mama, give her a hand. Mama was loving, kind, and humble. She gave us all her love, and she was bubbly. She was a very special friend to me. We laughed, cried, and played together. Thank you for loving me unconditionally. Resurrection Day is promised. I will always love you, and your teachings will remain forever. Rest, my friend, Botu.
Granny o ne o le mma rona Granny o ne o le mma rona e re le mo mathateng o emele rona ga re itse gore re ya go sala re bonwa ke mang mme ka go ratile modimo gore o go ntshe mo ditlhabing tse o neng o le mo go tsona ka re a mowa wa gago o robale ka kagiso ke go robatsa ka sefela 77 mo Roma Eselema 23 ke na le modisa re le bana ba gago mogolo ba ga sebopeng ke go tsamaisa ka temana Isaiah 43 verse 14 I alone I am the Lord the only one who can answer you Bernard Sabelo le bana. It is indeed sad to say goodbye. Ma, you were very kind, humble, and selfless person. I will remember you in a happy way. Fare thee well, Ma Kwetidi. With love from Matla Mukaed. Sleep well, mothers with angels. You were indeed a mother to all. From son-in-law. Rest in peace, Granny. We thank God for a well-lived life. We will miss you so much. From Siboife Mboy. Good night in your peaceful rest, Makwabot. You have fought a good fight, finished the race, and kept the faith. Makwe Bigel. I thank God for the days of your life. From you, I learned to love, to listen, and remain calm, to respect, to forgive, and above all, to fear God. I first met you over 35 years ago as a caring neighbor and a mother to all, through your daughter Botu, who happened to be my neighborhood sister. Since then, I became your daughter. I remember as a little girl, I would run to your house for hugs and comfort whenever I was mistreated at home. You were always so loving and welcoming, even to those who hurt you. Your love reminded me of the love spoken of in the Bible. You resembled Magdalene when Jesus visited her with Martha, always eager to listen, understand, and nourish. In your final days, you prayed with your children like never before. I recall the last time I joined your family in prayer. You were murmuring just like Hannah in Shiloh, and I will always be deeply moved by your connection with God. I was overjoyed to hear that before you passed, you gave a beautiful smile. Truly, heaven has gained an angel. Rest peacefully in your deep sleep. Mahwe Bigel from Leto. Good night, Granny. As you rest peacefully, I'll miss sneaking into your room for those kisses and hugs when I was sent Hokopalezwai. Even though illness took so much, it could not take away your love, which you always gave so abundantly. Rest well, from Chichi. Re leboga Modimo sebaka se a neng a se re file go go itse le gone go go akola lerato la gago la botsadi o le moagisani wa rona a Modimo a tlhole ka butlwele botlhoko mme baengele ba go amogele ka boitumelo from Nthati. Mahwe Bigel, rest in peace, Mama.
We will forever cherish your memories. From Sea Girl. Manganago mme o tlogetse leroba le le tona tota mo pelong ya me. O ne o le pinagare ya lelwapa la gaetsho ke latlhegile e le ruri. O ne wa oka mme ka lorato wa mmaya matsetsi otlhe a bongwanake wa ba godisa ka bopelotelele le lerato o ba tsaya jaaka bana ba gago. Bana ba gago go sena pharologanyo jaaka bana ba gago. Go sena pharologanyo mo go ba mamanago. O ne o le mme wa me tota o mpha lorato lotlhe le ke le tlhokang, dijo, diaparo le go nruta mogokonyane a botshelo. Magokanyane a botshelo. Ke a go rata mmangwane. I will miss you. I will miss your kisses and your heart's granny. Lots of love. Rest in peace. Magosthola thulaganyo. Mago Matshidiso o re latlhile o ne o ntse o emele rona le bana ba gago go le botlhoko go le monate. Ruri re tla sala re go gopola robala ka kagiso ke le mpupu sa segopolo. Granny o motho o rategang yo apayang dijo tse di monate. O ne o re tlhokomela o re tsenya sekolo ke ntse ke apasa Granny. I will never disappoint you. I'm going to be a pilot because of you. Rest in peace, my loving and caring Granny. With that lovely kiss, your grandson Tlatso. What we once enjoyed and deeply loved, we can never lose. For all that we love deeply because a part of us. Rest in peace, our beloved friend, George Ntalagwe and family. Though words can't fully express the depth of my gratitude, know that you are cherished beyond measure, forever in my heart, always on. To my dear grandma, your love means the world to me, always in my heart, Warona. Gonne nna ke setse ke isiwa tshupelo le jana le lobaka lwa go tloga ga melo fitlhile. Ke tlhabanye ntwa e molemo. Ke diretse sebaka sa tshiano. Ke bolokile tumelo. Timothy 2 verse. Rest in peace, Mom. Granny will miss your love and your kiss. Robala re tla kopana motlha mongwe. Rest in peace, Joyce Mbe. Ke bidiwa mme Kabelo Mbe go tswa Maung. Ke mmagwe Botho Mbe. Ke na le botsalano jo bontsi le mme Mmamodisenyane. O ne a nnela ngwana wa gagwe o bidiwang Botho Mbe ka leina le le bogolo le nna ka monela ga bo bofane Mbe ka lorato. Mme o ne a mpolelela gore ke a go neela ngwana o bidiwang Botho ene leina la gagwe ke gone ka ga ntseng ka teng tota. Mmamodisenyane nne e le mme tota o neng a mpha di-smile ditšhono mme e rile bangwe ba tla
ba tla go mo tlhola Mmamodisenyane ba tswa ko Maung o ne a re ke a lwala le tle go mphitlha mme ra dira jalo ke sone seo re leng fa gompieno a moya wa gago o robale ka Kagiso Mr. and Miss ke o itse mbe Mmangwane o ne o lwala re solofela pholo mo go wena ka thato ya Modimo o fodile mo ditlhabing tse o neng o le mo go tsone o re latlhile re ne re santse re solofetse go le gontsi mo go wena lorato le o neng o le re fa o ka seke wa ntumedisa o sa mpha mosung robala ka Kagiso mmane Pasalema ya bo 46 mpolele bana Mmangwane o re godisitse ka lorato re le bana ba ga mogolo ba ratang Sabela ke go robatsa ka sefela sa ke na le Modisa ga nkitla ke tlhoka sepe ke le sebota Sabelo le bana Granny ona ole mme o tshwana le mme o nka nositseng lebele ona wa nkema nokeng ke le mo mathate a lenyalo ona wa mphemola dikeledi tse nne di le mo go nna go bua ka wena dikeledi tsa ne di tlala mo marameng ka fa o ne o ntshwara ka teng Granny ke kopela bana ba gago Kagiso mo lapeng Granny o ne o seke o mpheta o sa re dumela Granny robala ka Kagiso ke go robatsa ka sefela sa Pasalema ya re thatela feleleng ke bone sediba sa maphodisa ke le bonene mogomotsi Dear Granny, even though we only met once, your warmth and kindness left a lasting impression on me. It was clear from a brief encounter how deeply you cared for those around you. I'm grateful for the chance to have crossed paths with you. Though our time together was short, I will carry the memory of your gentle spirit with me. I hope you knew how much you were appreciated. Boemo Maliki. Mmane o re godisitse ka lorato sabe sa gago mo botshelong jwa rona e ne le se se go godimo re itumelela dingwaga tse re di tshidile le wena robala ka Kagiso mma rona mosamo Sisile a Sekgetli Mmane ke lebogela lorato lo neng o le mphile o ne o tshwere le lapa la me ka lorato o nkgodiseditse ngwana a bo a nna sa logane robala ka Kagiso mmangwane o message tswa mo go nna I want to express my heartfelt gratitude for raising me. You took me in ile 7 years one tlhokomela one tlamela go fitlhela ko tertiary. I seem to find it hard that you are gone. I am shattered. The last time I visited you, I held your hand and shared a deeply intimate moment signifying our connection. You called me darling, and this left a powerful memory. You have fought the good fight, and we have run your race. I will always treasure all your life lessons you taught me, but most importantly, how to love unconditionally. You may be gone from my side, but you are never gone from my heart. Ke lebogela go bo o ne o na le nna mo botshelong bwa me ma go botho ba gaetso ke ena nkgodisitseng le ga ke a go tertiary ga ka ne ke tsena go moeding irile ga certificate se tswa ke ena nantsa ra go tsa certificate rotlhe ra fetela go tertiary ne go apply ka first come first 7 kwa teng go UB. I remember ka 4 AM antsosa antara re tsamere go apply la dikolo ne ra tsama ra go UB ra go Limkokwing ra go Bonnete kwana ka ba ka dimitwa go UB le ga ke tsa license ne ke ntse ke na le mmago botho ine re ga ke tswa go pasa sepe se space se mo se ke tswa go se pasa ga ke tswa go pasa matshwao wa nghaga wa ntsuna ga ke tswa go pasa dipale wa nghaga wa ntsuna ga ke tswa go pasa go pasa tsela wa nghaga wa ntsuna ya no ba gaetso ke se ke leng sone ka mmago botho. Rest in peace Magdalene. This message is from our beloved neighbor molaetsa wa ga mme Modisanyane pelo tshweu moratiwa dumela mphutego ya Modimo ka dina la morena wa rona Jesu Kriste ke bidwa
Mamoletsane mo Ramotswa Mogopane. Ke itumela jang go bua ka motho yo o tletseng ka lorato. Ke somotse go itse mme fa a nyadisa botho. Ke a bona sefatlhego se se eletsegang sa lorato lo lo senang bana ba phefo. A very welcoming face with a smile, a special gift. A mpolela fa a berekela ko mosu mo kgaolong ya Botete. Mme o na le lesika gongwe le gongwe kwa a fetang teng. Go dira tiro ya bommeterong ga go motho o kopana le bana ba ba fathogang ba ba tlhokang botsadi jo bo tshwanang le ene. O bopile a bo aga banna le basadi. UCC SA 144. Lorato lo lo gaisang lo lwa batho botlhe ga lo rekwe. Fana a bona motho o ne a smile a mosuna ka pelo e tetse lorato. Mama o togetse mothala mo Botswana from north and south. Ke ne ka mo tlhola fa ke tsilela bofelo a ntaparela ka lorato a intumella o motho yo montle ke ne ke sa itse gore o mo tseleng a modimo a go boloke. Corinthians 10. O ne o supa fa o le motho o bopile mo setshwaneng sa modimo ka jalo o supa boitumelo ka nako tsotlhe. Methodius 2:4-1. O na le pelo e nang le setolo se se nang le mowa wa modimo. O ne wa ya go lema ko morolong ko Nxwane ko Tswananeng. A tshela le borra Mokele le ko ba mo rata mo go maswe. O togetse mothala mme wa ka. Robala ka kagiso o tsamaile ka pula ya medupe mma rona. Thank you very much. Tswanyaneng. O bona C le W. O ka kgona rona ba re kgabotseng gone ale. It will be very easy. Ke ba re lo. Batsadi re tako re feditse ka dibui. Mme pele ga ke bitsa Rembwe go tla gore ba lla botshelo nte ke fete ka kitsiso ke B114 BPV ke kopa o mfegele baruti ke kopa ro a se go agwe o a dipoleleo tse di re laetantse le ba pele ena wa kgeloga gape mosumane wa tla siame sentle a tamelo ke lentswe le tsameng le ene bana ba tla tsamaya ka B551 AVI B893 BSA B788 BJA ga ile gore ke di biditse jalo yana batsadi ke go etse go nne le tsietsego ga re emelela ke kopa re ga go nne sentle go kgalemela selo se le sengwe hela kgapetsa re itse tsamaiso ga kere a se ka re tswa ha re bo re taboga ka yone e re kgantela bo go te ba tsamaisa tiro ba o mara a go gompieno re swabiseng re ba emeleng ba tsweng re bo re tla ba setse morago ka tsamaiso yo ke tla kopa ba le ka kgonang go ema ka dinao batsadi re emeng ka dinao re tlotleng Granny Rembwe tsamayela ka kwanong kgonne re tleng re ba leng botshelo re bo re neela baruti